Y en el interior tenemos dos cajas, en este caso la primera con un icono muy característico, el cargador de pared. Vamos, el cargador, en este caso es un Quick Charge de 20 watts. Yendo a la otra caja, que no pesa nada, por cierto, nos encontramos con la herramienta para extraer la SIM y con el cable. En este caso podemos ver que es el tradicional USB tipo A USB tipo C. Al ser un equipo de prueba no llega con documentación, la clásica garantía, manual y todo esto, pero sí está llegando, por ejemplo, este adaptador tipo C a 3.5 milímetros. Yendo a la tablet, podemos ver que tiene marcos en color blanco, ¿sí? Muy llamativo, la verdad. A ver, voy a intentar sacar y de una vez colocarlo en el estuche, en el cover que viene con teclado. Antes de colocarlo en el cover, en la parte posterior podemos ver que dice Harman Kardon. En este caso viene con este sonido potenciado, mejorado por la empresa Harman Kardon en este MatePad Pro de Huawei. Y como algo llamativo es esta configuración, este juego de cámara que tal vez te hace recordar a una manzana. Para que puedan escuchar el material, al parecer es plástico, o eso es lo que aparenta. Bien, acá está encendiendo y ya podemos ver, por ejemplo, que la cámara está en una de las esquinas para no tener ese tema del notch o unos marcos muy grandes. Bien, esta es la primera pantalla que nos encontramos con la tablet de Huawei, la MatePad Pro. Podemos ver que hay ciertos juegos que ya vienen al parecer preinstalados. Bueno, vienen para descargar, pero te dan ahí como una sugerencia para que los puedas tener. En estilo de vida también como sugerencia, están recién para descargar. Lápiz óptico, hay que recordar que en este caso la M Pencil está llegando con el dispositivo acá con las se puede ahí, ya lo registró. Se habilitará Bluetooth para conectarse, conectar, y ahí se conecta con M Pencil y listo, conectado. Ahí podemos ver la carga, se carga de manera inalámbrica con la tablet, que por cierto, acceso a blog de notas. Por cierto, también funciona con esta carga inversa que ya hemos visto desde Mate 20 Pro en la familia de Huawei. De ahí P30 Pro, Mate 30 Pro y el P40 Pro.
Ahora, en el tema del cover con el teclado, es tan simple como esto. En serio, me ha parecido súper fácil tener esta función. O sea, listo, ya está. Porque está imantado. Y acá aparece, incluso están viendo ustedes, a ver. Voy a ajustar el tema del enfoque. Ahí está. Huawei MatePad Keyboard. Y ya, eso es todo. O sea, no es más. No es una ciencia difícil de realizar o pasos extra. Es tan solo acercar y listo. Ya está ahí conectado. Vamos a buscar. Ya pueden estar viendo que ya lo reconoce sin ningún problema. Bueno, ahí las políticas de keyboard. Seguimos el navegador y ahí podemos ver que con total fluidez se está moviendo la tablet de Huawei. Así que incluso está con el tema de los gestos, así que pueden ahí tener los gestos o bien la botonera. ¿Y cómo hago para cerrar la tablet? Súper fácil. Tan solo lo alejas y listo, se cierra. Ya que está imantado a ver si hace foco. El lápiz, que por cierto debo sacar esta pegatina que tiene esta cola para poder utilizar de manera más fluida, pero es súper simple en realidad. Ahí está imantado todo y se puede sujetar con el mismo cover, lo cual es súper fácil. Como han podido ver, es tan solo acercar y solito se va a conectar. Te va a pedir obviamente activar el tema del Bluetooth para tener todo sincronizado de esa manera. Vamos a ir a un bloc de notas, vamos a escribir. Lo reconoce con total fluidez. Así que, bien, este es el unboxing de la MatePad Pro. Voy a estar probándolo por un par de semanas para dar mi experiencia de uso de la nueva tablet de Huawei, que por cierto ya está en la venta y por preventa está llegando con este cover, teclado, y también está llegando con M Pencil para que puedan realizar dibujos. En el caso del teclado, para que te pueda facilitar el tema de utilizar, por ejemplo, Office, bloc de notas, el navegador, documentos, correos y todo este tipo de cosas para que puedas realizar desde tu tablet. Huawei, que llega con Kirin 990, el procesador más potente de la compañía china hasta el momento. Muchas gracias por este video, suscríbanse, en el like. En la descripción están todas las redes Tecnomotion, Facebook, Instagram, la página web y el podcast Estado Tecnológico, disponible en Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, Anchor y muchas plataformas más. Muchas gracias.